Dengpli Indian Catholic Youth Movement thek pen ICYM atum pen knock out football tournament kepathu kepadopon. Pini Paipai achiklo niphai 16 arni kangsam porphai 3 ra chitim pensi pathu pangchengponlo. Lapen labangso tournament kepatirpipon atum lake Indian Catholic Youth Movement mate thek pen ICYM maiphu Jonison Hanse pensi mei chepahemphuponlo. Lapen chunbang Bijoy Killing pensi alohi pachiniponlo. Pini labangso kepathu along chepapon alohi sarpo atum Father Reverend Vinod Sel lapen Parish Priest lapen Parish Council Secretary Sunil Tisso lapen Parish Catechist Rajan Phangcho lapen Dorsing Singnar lapen Diphu Diocese Dhinrimbang Tharik Tertinson Teron atum chetongdunsi pathu atum aphan ning pathedunlo. Pini labangso kepathu atum lake Deithor FC versus TZN Rongajan atum angbongsi pathuponlo. Deithor FC goal 1 lapen TZN Rongajan FC goal 2, labangso pathu kehai atum lake Rongajan TNZ atum chepahaiponlo. Lapen labangso kepathu lake pini niphai 16 pen mo niphai 23 ansi pajutponji. Lasi pini labangso football khela ingsamjin pensi pathu pajutponlo. Chokihola pen Philip Tisso, TK News. Pon ICYM jabangphu atum do-an lapen pini la aphrangsi kepathuponji. Non apor neli nanglitum angno isivet alam kaningje pensi neli lamthe ripji. Neli kedamtang apor ahut, kedamtang Football World Cup ahut isi alamthe asap pensi nanglitum aphan thanji. Halabangso ahut kepathu, final match kepathu ke Croatia lapen Portugal angbongsi latum football pathulo. Final. Lasi halabangso final pathuthe aphrang isi latum isi kepaklang do. Hala hini a-nation atum ta, halatum ke Catholic a-nation atum. Halatum kepathu lapusonsi paklanglo, both alanglitum team ni atum ta halabangso ahut mesen pen pirthe adang amonit atum aphan kepathu kepalang. Ladak Chokihola Parish amen pen mate ICYM Youth atum ahin pen pini labangso kepathu kebipon, labangso football kepathu kebipon, labangke kepathu kecheng pen non kepejut apor anta mesen pensi pathupon longlo. Lapen Deithor FC lapen ke Rongajan TZN pu labangso a-team atum pensi alangtum chepathuponlo. Nana tame alangtum chepathu mesen lapen thek sersar. Bonsitame laso kepathu bom ahut pupu sitame alangtum ball ipumpum pen chethapponlo. Nana ta chepipon si draw detlo. Bonsitame aphi aptemdet pen aphi puthot Rongajan TZN atum abangsi ball ipum pen puthot chepahaipon thulo. Lasi puthot penap pen tame pathupon thuji. Penap ta kaprek a-team pen pathuponji, langmesen langmesen pen pathupon bomji lang, penap lapen penapdik an. Lasi kadokave atum aphan tame nelitum ahin pen choningrilo, nangkelangdunji aphan lapen mesen pen kepathudunji aphansi nelitum ahin pen, neli la Chokihola Parish Head Catechist ahin pen choningriponsi pachinipon. Karbi Anglong along Long 26 MAC constituency apharman BJP Mandal Office kekim kerangji aphan pini East Karbi Anglong BJP asai hem mate Atal Bihari Vajpayee Bhawan along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen long-e kesom. Bangso long-e kesom amei along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, EM, MAC anparta BJP EKADC Prabhari Dr. Vijay Kumar Gupta, BJP EKADC maiphu Dhansing Teron, BJP WKADC maiphu Radip Ronghang pen chenglok BJP klembangphu bangphi atum chetongdunsi ardi pidun rinti. Karbi Anglong along kadokave Long 26 constituency mate along tin constituency along ta BJP Mondol asai hem dolap nangji pu mathaponsi bangso along-e somponlo. Lapen ningkan isi angbong pen kapatanglapji aphan chingvaiponlo pusi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen pachinipon. Long 26 constituency along ta mesen pen kekimponji along hadak office secretary aphan sitame bainong pipon nangpo lapen laso mandal asai hem ke methang BJP party angbongsi kekimponji puta pherangke angno CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ningjepon. News report, TK News. BJP নামতে এলটমেণ্ট হ'ব মাটিটো। আৰু মাটি দিয়াৰ লগে লগে Allotment পোৱাৰ লগে লগে আমি কাম আৰম্ভ কৰি দিম। আৰু যিমানখিনি ইয়াত Bidya Sing Engleng ডাঙৰীয়া, হাওৰাঘাট বিধায়ক দলসিং ৰোংহাং ডাঙৰীয়া, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ অনাৰেবল চেয়াৰমেন ৰাজু টিছো ডাঙৰীয়া, মঞ্চত উপস্থিত থকা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মোৰ colleague, honourable executive members, honourable MACs, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি অফিচ বেয়াৰাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সন্মানীয় সদস্য সদস্যাসকল, মই পোনপ্ৰথমে আজি 26টা মণ্ডল কমিটি অফিচ কাৰ্যালয় আধাৰশিলা স্থাপন কৰা সভাত সকলো মণ্ডল সভাপতি, সাধাৰণ সম্পাদক, জিলা সভাপতি, অফিচ বেয়াৰাৰ আৰু মোৰ colleague, EM, MACসকলক কৰ্পৰেশ্যন কৰাৰ কাৰণে আপোনালোকক আন্তৰিক কাৰ্ডম আৰু নমস্কাৰ জনাইছোঁ। আজি গোটেই অসম মণ্ডল কমিটি অফিচ চেণ্ট্ৰেলি আজি honourable chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই আজি আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে, ফাউণ্ডেশ্যন ষ্ট'ন লে কৰা হৈছে। কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙক মোক দায়িত্ব দিয়া হৈছে, গতিকে আজি আমাৰ কপাল ভাল, আমাৰ মাজত প্ৰভাৰী বা ভাৰতীয় জনতা party senior most আমাৰ জ্যেষ্ঠ নেতা আছে ইয়াতে, আছাম finance corporation chairman প্ৰভাৰী বিজয় গুপ্তা ডাঙৰীয়া ইয়াত আছে, ডক্টৰ বিজয় গুপ্তা ডাঙৰীয়া উপস্থিত, আৰু লগতে বিধায়ক হাওৰাঘাট আৰু ডিফু বিধায়ক আৰু ইয়াৰ উপস্থিততে আজি আমি আধাৰশিলা স্থাপন কৰিব সক্ষম হৈছোঁ। লগতে আজি স্বৰ্গীয় আমাৰ জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী, প্ৰাক্তন প্ৰধানমন্ত্ৰী অটল বিহাৰী বাজপেয়ী আজি মৃত্যুৰ দিনৰ আজি আমি সেই দিনতে আজি আমি আধাৰশিলা স্থাপন কৰিব পাইছোঁ। যি কি নহওক, আমি মণ্ডল কমিটিটো নিজৰ কাৰ্যালয় থাকিব লাগিব আৰু লগতে আমাৰ মাটিও মণ্ডল কমিটিৰ নামতে থাকিব লাগিব। আৰু সেই মাটিটো আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত মই colleague, MAC, EMবিলাক মই কৈছোঁ যে মাটিটো আপোনালোকে দেখুৱাই দি দিব আৰু সেই মাটিটো আমি কাৰ্বি আংলং Karbi Anglong Mondol Committee, CPI constituency along ya Mondol Committee do. Halaso Mondol Committee office pini bang nelitum anijok songlo. Lasi Bharatiya Janata Party office laso pini anijok songlo. Lasi ningkan isi angbong laso office kapetangji amat plan songlo. Ha, kaprek ani. La kopi scheme pensi dengponlo? Lake scheme ave lake. Party pen. Lake itum BJP a member atum kachiro, mane ke sikai isi nangpipo, mane ke pharo isi nangpipo. Nangtum ta ning samte nangpidunde. Okay.